Oh. Okay, gawas ni Idmar, palalay. Oh. Up, itsa. Up, rebound. Giitsa ni Alden. No good. David. Okay. Shoot the ball. Okay. Oh, Alden again. Shoot the ball. Rebound, Idmar. Roy. Kada kong tawo. Oh, bypass David. Gay, lusot. Sos, ginoo ko. Gay, diretso. Salan. Gay. Oh, palaki. Patay kang Alden. Oh. Patay. Lupig mo sa gagmay. Lupig mo sa gagmay. Olikino versus Romira. Oh. David, dilisot Ben. Versus mo atras may noon. Game, palaki. Game. Alden, it's Aiden. Patay. Rebound, ay, si David naman siyang rebound. Gaitsa. Susuragi pitik. Oh, patay kang Alden. Dalagan din, marag sakil rin. Patay mo. Op, gidalagan. Op, ni-rebound, giitsa. Patay. Sige lang siyang gagawas. Pecha, Sidmar, pecha. Kitag loogon, Idmar, ilosot. Osus, ginoo ko. Yeah. Itsa, osus. Allah. Patay mong Alden. Patay mong Alden. Wala. Gi, kuha na. Gi. Wala, patay ka. Wala. Rebound. Gitindo it sa to. Salan it. Dol ra kay ring di ana it sa gyud. Oh, di mo rebound. Yeah. Palaki. Okay. Di mo dalagan. Patay. Ikaw gawas bed. Ikaw gawas bed. Okay. Sige. Ay, pasa ni Idmar. Okay. Lopo. Okay. Pangitag pwesto. Oh, dito spikas dengan dalagan. Oh. Okay. Oh, gawsi, bed. Tarong agpasa ni okay. So ayog piyong. Nagi saker. Dili man na saker. Oh, patay mo. Patay. Patay na mo. Okay. Awa gyapon. Gitsa. Sus, di tarungon. Dako kayong tawo. Tindog lang.
Gi. Gi, atras eh. Gi, ipasag ko ang taas-taas dong, paluksuha. Gi. Gi, solid ako kay mong. Gi, bangga. Tike. May paalin oh. Op. Yeah. Okay.